Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no ces yog peb tus txiv ntxawm ua npua rooj na, ces hmo no ces peb cov kwv tij txiv tub yuav tuaj txhua tuaj txhua ces peb yuav ua npua rooj na, peb Hmoob li keeb li kev cai ces yuav ua li no no ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces peb yog Hmoob Yeej tsev plawv ces peb yuav ua npua rooj zoo no na. Mej ib tsoom phooj ywg mej cov kws yog Hmoob Yeej mej puas zoo li no na, peb ua zoo yam no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hmo no ces peb ib puab kwv tij txiv tub ces yuav tuaj txhua tuaj txhua ces yuav ua qhov num no na. Ces vam hab cia saib tas mej leej twg tsis tau paab kuv đăng ký los ho paab đăng ký no na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tus tej tus nyias yauj yauj nyias nyias xwb. Tuav nyias, tuav nyias. Txhoov luam zos tas plaaj nyuv tib tag kaub xwb no. Txhoov ntau tsa thoob. Txhoov luam plaaj ntev ua ntej. Xav qheb qhov rooj, saib tau. Mej xwb tag tag ho, mej xwb tag tag xav li ho. Xav tsev li xwb tag tag ho. Ua koj. Li cas ua ces ncuj ntsoov. Ua tsho ncuj. Ua tsho ncuj. Los phem xwb mas. Txhais no phem. Txhais hov, txhais pem, txhais pem, txhais pem. Txhais ntawm huv huv nraj mas. Tsis tig teeb txwb. Tav taw tuaj pem toj, qhov qab tuaj thaum ub na. Tav qab na. Tsuj mus ne. Lub nqaij no. Ub, thaum lub tag kis. Koj dlai ncu huv nraag xws li rau los cov tais, tais lug. Tau siab. Muaj tus koj hab lub ib tuaj tom qab ces li muaj cov ne. Tau no, ib pliag nqa tom tuaj no tom, tom no tom qab no tau kib, muab hov ntawd li os. Lais ob lub koj mas. Muaj koj, muaj cov txiv txwv mus tes loj. Txhais ntsoov rau pem, rau ob qhov tom koj xwb mas. Kuv tau nej nyiam tias tsis yuav saum koj tsev. Tom koj xwb mas. Hlais lus mas. Hlais kiag. Nrog qab tuaj, nrog qab no. Coob tas me. Txhoov qhov ne. Muaj ib lub ntim ntxwv xwb. Muaj ntxhais ob lub ntim, ib lub ntim cov lus. Muaj lub xav paj kwv rov hlawv, muaj lub xav paj kwv tuaj rau. Txhob muaj nais ko mas. Txhob tom cov me tom ntug tib, ob peb tus rau ib lub ntim. Ub seb, ub lug tom koj seb. Ub, kuv tus no li hau them. Lug lug. Rau rau xwb, rau rau xwb. Txawm nram qab no, tij laug, ua ne, nyob los zaum los. Txhob nti nti mas, nyob qhov ywm rau rau. Kuv tseem ntsug. Hauv lub ob yim lub, hauv tsis tsis ub sib tis laj ntau lub. Ub, yam nyab dlej laj tuaj lub xwb, tuaj laj ob lub es. Ob lub ko, ub, nplav tag mas, nplav tag mas mej khub lub. Khub ncaj ncaj. Tsom teeb rau, ib nyab kuv tsom teeb rau yawm li puv kiv. Mej los ntau lawm mej tsis keej li. Thaum twg mej puv twg mas lub ko ib puv lawm, lub ko ib puv lawm no xwb. Ze nus tom tej yam luag hais lub tom ko ib tub puv lawm. Nyab kis mej puv ntau mas muaj ib lub kuv ne. Kuv los ob lub xwb ne. Mej los dua ne. Kiv lam li rov tua nyob qhov yus, yus tag nrho npe rov tua. Qhov cov kheej muaj cov pov pov ib lub mas. Ntxuav muaj ntsaws tom qhov cub mas loj nkaus. Hauv lub, yog tas peb li ne, suav yawm li ne. Ub, yuav los ob lub hab lub, yuav npaum ob yam lub. Ub, taag lub. Moog lub. Sawv lub. Muab tas moog ne, muab qab tas moog ne. Hauv laim, hauv laim.